Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger Sendung Lëtzebuergesch léiere spille mer haut e Videospill. Da kucke mer eis dat emol un. Voilà, d'Spill heescht Swoop. An dat ass e klenge Fliger. Wann Dir de lénkse Mausknäppchen unhaalt, da flitt de Fliger erop no uewen a wann Dir de lénkse Mausknäppche lassloosst, Da fält de Fliger erof. Ganz wichteg, Dir däerft net an eng Wollek rennen, dat geet op kee Fall. Dir musst Diamante sammelen. Diamante gesitt der zum Beispill hei, do, dat sinn d'Diamanten. Awer nach eng Kéier, op kee Fall an sou an eng Wollek rennen. Passt op ären Tank op, den Tank deen ass hei. Wann deen eidel ass, jo da fält de Fliger och erof an dann ass d'Spill eriwwer. Am Hannergrond, jo wat gesäit een alles am Hannergrond? Do gesäit een zum Beispill e Bierg, e grousse Ballon, hei ass de grousse Ballon, Beem oder e Séi. Ech weisen iech mol de Bierg. Voilà, do ass de Bierg an do ass Waasser, e Waasserfall. Also vill verschidde Saachen. Sou. Genuch Theorie, dann probéiere mer lo mol eng Partie ze spillen. Also da man ech dat Titan aus an dann äh, ginn ech do eraus an hei ass d'Spill. Voilà. An dann drécken ech hei fir et frësch ze starten. D'Spill kascht näischt, der braucht och näischt ze installéieren. Ech ähm, weisen Iech de Link ënnen an der Descriptioun, da kënnt der et och selwer spillen. Also widderhuele mer nach eng Kéier. Voilà, hei ass mäi Fliger. Ech drécken de lénkse Mausknäppchen, da geet en an d'Lut. An hei, do sinn déi Diamanten oder Drëpsen, de giele Stär kann een och huelen. Mee wéi gesot, op kee Fall an d'Wolleke rennen. Voilà. Dat ass jo gutt gaangen. Lo geet, du musst se och net alleguerten huelen, dat ass net esou wichteg. Uh, lo war ech bal an eng Wollek gerannt. An dann hei geet et erëm biergop, biergop, biergop. Oh, lo hunn ech och dee grousse giele Stär geholl. An da geet et erëm biergof. An hëpp, erëm biergop. A biergop. Uh, dat do war just. An da geet, falen ech erëm erof. Loossen ech de Knäppche lass, lo halen ech de Knäppchen erëm un, da geet et erëm erop an lo geet et erëm erof, erof. Voilà, Dir musst also, Dir braucht guer näischt ze maachen, just de lénkse Mauseknäppchen drécken oder lassloossen. Unhalen oder lassloossen. Voilà, lo fält, a lo, wann ech dee Mofen do huelen, upp, da kommen ech an esou en extra Level, wou ech ka ganz vill Diamante sammelen. An deen dauert awer net laang. An äh, gesitt der, lo sinn ech do erëm raus, a lo sinn ech dann am zweete Level. Lo weisen ech iech mol, wat geschitt. Gesitt der, wann ech do an eng Wollek rennen, dann ass ënne mäi Reservoir, dee geet direkt vill méi eidel. Ah, a wann ech esou giele Stär huelen, da gëtt mäi Reservoir erëm méi voll. Ok. Bon, elo hu mer awer scho bal 4 Minutte gespillt. Ech renne lo nach zweemol. Gesitt der, low fuel, hunn ech kee Bensinn méi. An dann ass et geschwënn fäerdeg. Dann fält de Fliger ganz erof. Dat ass en einfacht klengt Spill an lo ass et fäerdeg. Patsch, Game over. Voilà, dat war also, wéi heescht d'Spill scho méi, Swoop. Also nach eng Kéier, dat ass e klenge Fliger. Wann Dir de lénkse Mausknäppchen unhaalt, da flitt de Fliger erop a wann Dir de lénkse Mausknäppche lassloosst, da fält de Fliger erof. Dir däerft net an eng Wollek rennen, Dir musst Diamante sammelen. Passt op Ären Tank op. Am Hannergrond gesäit een zum Beispill e Bierg, e. E grousse Ballon, Beem oder e Séi. An dat war et och schonn nees mat menger Sendung. Elo, ech weisen Iech nach meng Kontaktadressen, also exercice.lu, grammaire.lu, der fannt mech och op Facebook, op YouTube an esou weider. Da wënschen ech Iech nach e schéinen Owend a oder e schéinen Dag, wéi och ëmmer, an bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.